Media rokno tini norok jotono saimano, 4 tarik June Lok Sabha election ni je counting day, tabuk prai 1:30 baji thangkha, almost declare hwnwi mano chini o Jompuijala sub division o kainwi counting khaijago, 12 Takarjala bai 17 Golaghati. Oro kainwi kainwi no birat margin o oro Tipra Motha BJP ba BJP Tipra Motha Alliance chwng kwbang margin bai khe chwng oro pass wngkha, je omo oitihasik kaisa jit hwnwi mano. Chwng thangnai je Bidhan Sabha o je margin nao, same margin no tongo, teibo kaham margin bai se 17 Golaghati o jitikha, ebong chini 12 Takarjala o same margin no tongo. Omo belai chwng uansuk naikhe saimano chini je agini chini je mudda, chini je Kendra Sorkar bai je agreement wngmani, o agreement samungo nang hwnwi chwng khao uansuk. Chwng chini je final report chwng mankha, oro prai chini 12 Takarjala ni kokno sawano. Chwng oro mankha prai 26,700 Tipra Motha BJP chwng oro mankha. Oro prai opposition hai khe Congress plus CPM, jeta borok mankha 4147 votes borok mankha. Ar 17 Golaghati o BJP plus Tipra Motha oro mankha prai 26,976 vote mankha, BJP plus Tipra Motha, ar CPM plus, Congress plus CPM mankha prai 5700 vote mankha. Oro chwng nai naikhe bebodan belai kwbang, 22,000, 23,000 bai chwng oro jitikha bebodan. Omo tho sana thangkhe opposition o jaga kwskwrwi hinwi mano chwng. Omo hai voting to kaisa kuisu hai koroi phano baksa voting khaio. Omo rwna bagwino kisu misu borok rok, karon ageo rwnai rok borok riphan mano, karon bagwi omo hai rok kisa misa khna, otherwise oro birodhi mane kunu phano kwrwi hinwi chwng oro nukha jeta. Karon bagwi chwng lukurokno bo hambai rwo, chini o amchaini joto lukurokno borok, borokni vote no borokni satisfy khe rimani bagwi, borokni je uansukmani twi rimani bagwi, je bubagrano je asawi je hamjagwi je vote rikha. Tangwi himale ang o kok masa himale chwng norok jotono saimano, chini thangnai Bidhan Sabha o, o 17 Golaghati bai je 12 Takarjala, oro bo chwng birat margin o chwng jitijak jehetu. Obono protifolon wngkha chwng nukha ta. Karon bagwi oro chwng bar bar no ma sao, chini o Jompuijala sub division o je kainwi je counting mani oro birodhi dol tei kunu phano kwrwi, je oro Tipra Motha plus BJP, hai khe BJP alliance Tipra Motha, obono tini jotoi kwbang margin bai jitijak, omo chwng nukha. Actually, chwng to agini sajak, chini oro norok age bo nukna, thangnai Bidhan Sabha bo nukna. Tipra Motha paimani yagulo chwng oro kunu amtwi violence chini oro kwrwi. Ar tabuk bo haino chini o Jompuijala sub division o chwng violence no chwng bisas khaiya, karon public sotospusto bhabe no chwng vote rikha, karon borok jotono buchung tini vote bo rikha, ebong result je gono debota je rai rimani, obono chwng jotono manwi mananai, ar oro kuno violence ni kuno chances kwrwi, karon violence no chwng agini simi no chwng sai phaio, chini bubagra bo sai phaio, kebo har jit wngwi mano, ba omono chwng kuno bwskango omono ekta songram hinwi chwng naiya, karon obo borokni muchungmani, borokni uansukmani. Tamoni bagwi oro kuno violence wngnani kok kwrwi, ebong amchaini lukurok kebo violence khainani digi ta thangthung, karon omo hai jodi violence wng thangkhe, karon sorkar tini tong khwna kwrwi wng mano, khwna sorkar change wng mano, o tradition no chwng kuno mote phano chwng age bo chwng kebono encourage khaiya, ebong agami dino bo chwng omono encourage khaiglak, area santi no tongnai obo ang nono kok rwo ta. Saimano je central government, tini chwng oro praino tabo prai 1:30 baji tongo, prai nukha exit norok nukha, miyani exit poll nukha, bas tinini je result nukha oro NDA sorkar no sorkar gothon khai tongo, chwng nukha. Amni bagwi chwng kaisa saka, jeta chini bwskango je chini central bai je tripakhik chukti wngmani, obo ang asa khaio tei bisi ler glak, obono chini nasikmung, o tripakhik chukti no daki daki implementation khainani bagwino chini bwskang nasikmung tongo. Hambai sir. Hambai.